Martin! Hur gick den där lilla? Vill krypa min stol? Nej, vill krypa min stol. Kom igen nu! Nej, krypa min stol. Nej, vill krypa. Lär dig krypa. Lär dig krypa, lär dig stå. Hata. Lär dig hata. Det är klart. Lär dig krypa. Här då! Det är fem stycken. Lär dig hata. Ja. Jo till. Vad det är det? Vad det? Vad? Vad menar du? Kom igen. Vill. Vill går. Ej till. Så är det på marken då. Jag tar den med henne. Oj. Alltså, du kan skjuta. Ja, jävla. Nu vad? Vad sa du? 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 V
Ilmar. Alex. Nu Ilmar. Allt lika stoj. Kopruniks. Ja,
Janus hyppää, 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 Janus hyppää, hyppää. Janus hyppää. Christian? Cristiano? Men då ska jag inte ha väldigt oss illa. Raivo, sä saitkö 10? Mä sain 20. 15, Peter, du ska göra här.
Danica, vai. Och upp på, ställ dig upp för vi börjar och annars blir du diskad. En, två, ställ dig upp då! Då sitter vi. 6, 38. Mis te täna hommikul tegite? Igasugused asjad. Ma täpselt ei oska sulle jutustada, aga teie arust oli päris loll või kasvatat arust. Mis te lipu vardasse toppisite? Lõkki teki ja Raivu kollase iti treia või nüüdse kulluväli. Aga mis te munadega tegite? Me ei ole midagi munadega teinud. Ja mis te karistuseks saite? Kiirida tuolehti. Amparjaga. Kes see? Karl Kärsten. Selle muud. Ja Peeter Ostja. Aha, see juba... Või ehti oli Karl Eichon ka selle sellise asjaga kaasas, aga tema on koju sõitnud. Aha. Ta ei julgenud alles olla. Ja siin on siis meie kena... Kuule, mine nüüd! Laske! Mis sa teed seal? Päivitan. Aga seal pole päikest? Mulle taanis ohtin päikest. Pea hakkas keema. Hakkasid juba või? Ma hakkasin nüüd seletama, mis sul on siis? Minu! Laul on hea sõge. Jaa, minu on ka hea sõge. Oled või? Mis te täna head olete teinud nüüd? Pissimust käsimust. Jah, pissimust. Ja magasin ja keegi ka oled mulle meid. Aga miks te väljas ei olnud? Väljas on soe. Kuule, Paul, mis sul öösel tehti? Ei, mulle ka oleti pehti. Öösel. Ja veel? Öösel pain tamba pastat pähe. Kuule, pain tamba pastat pähe või? Kas sa tead ka, kes pani? Nüüd ma ei tea, kes pani.
Kes oli? Petres Peller. Peller. Ja nad said sellest karistuse ka vist? Ma ei tea. Ma just praegu filmisin neid, kus nad koristavad tualettruume. Täna on vist kõige kuumem päev, või? Täna on kuumal kui eile. Miks te hommikul ujumas ei käinud siis? Käisin ju. Paul ei käinud väljas? Mina magasin. Ja kõige kasvama vettas, see on sama hea kui eelmine. Miks sa magad päeval? Jaa, see on väga mõnus. Kui homme on hästi sama soe eelmine hommikul. Siis hommikul kui äratus on kell 8, siis ma olen ujumas. Kui vanaks sa said siis nüüd? Arv ära. 12. 13? 14. 14? Jaha. Ja mis sa siis sünnipäeva kingituseks said? Arve ära. Emad saatsid? Arve kommi karpi? Ja, ja siis sul on siin kaelas midagi ka veel. Ära pane kätte ette. Ja. Sa paned käe ette. Näed, seal on su siin. Mis linkis? Ema isa said. Hakkame. No, käib või? Jah. Kas sa on filmid juba? Sa saad tõmmata lähemale. Täna on üks 30. Täna on vist üks 30 kraadi sooja. Jaa, mul on kuumad. Ühki. Siin, Eestis. Või tähendab, Rootsis. Ma ei tea. Mitte siin? Ma võib olla. Mitte võib olla. Tõmbad lähemale ka või? Kule sünnipäeva laps? Kas sa tõmbad lähemale ka? Kule see on nüüd siin koht, kuhu kõik jooksevad ja kuhu kõik viskavad oma jalanud halvasti. Ja me paneme nüüd alati siia. Aha. Ja kuule, tead, kus koguneme nüüd on? Nüüd oleme randa ujuma. Ei. Sa ei taha? Minu kaart. Pane stoks ka. Tõmba lähemale. Tead, kes praegu filmib? Jah, arv ära. Paul Künnab. Paul ka. Paul Künnab. Paul Künnab. Noh, välja sa nüüd juba lapsus. See sai siis see teliliks. Mis tegevus on? Tegevus on randa lähme nüüd. Aga, kas meie või kakkool Kristi minna tuus ära? Ei toi. Toi eralda minna kus. Sa mitte elada sinna? Ei ole. Ei ole. Kõik lähevad randa täna. Okei, see on nii palav pärast. Elio, kas me võime randa minna? Pane kinni. Aga nii kiiresti liiguta. Ära proovi, nii kiiresti aega. Sa filmid kogunemist või? Sa pead lähemale vist tõmbama. Okei. Okay. Elagu! Elagu! Me ei laula. No, laulame. Ei! On Eesti rand ja saab, kaule vahvad ja maad. Jätkid, asja oskas, seda ei ole mõtet laulu. Me hakkab muunema selle ja... Nüüd võite hakata minema. Me hakkab kusad peale ja hakkab Jaan. Hei! Jaanu läheb kõige. Ei lähe kõik korraga. Nu ei ole, se lähti nam pöö. Ta vist oli. Ei ole. Ei ole, mitä ei se Hallo, jos katsot tuo tilijana. Tämä on Lina. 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 Hallå, jag ska ha två. Därför att Lena är sjuk. Men dansa. Åh! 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 Åh
Kallar du det här för bulle? Henke. Henke. Sätt på! Janus, näitä ka. Janus, näitä nyt tortti ka. Mennä Janus. Oi, kuinka paljon sopru sulla on nyt. Tässä on mies taro. Sä ei olis pärä staro, kun mä tulen pärä. Salaatti, missä sanomme saanut ja löhe. Mä olen Kotlannin saare, siis on kalaa vielä yleleinut siinä. Ja siis on meidän laval, tosi pudelit. Ja siis on siinä eri sorttineet. Ja siis on siinä pöhissä niin, että se, kes on autoluba, se võtab siis selle väiksema pudeli. See, kellel ei ole autoluba, võtab siis selle suurema. Nii et igaks teab siis, mis lubad on. Ja kui tal ei ole üldse mingit luba, siis on vee kraan. Liia, kas on on? Okei, hea pidu tuju. Kahju, kui sa ei saa. Hea pidu tuju. Mulle jalgrastan jää. Kas sa saad edasi selle vene pudeli? Jaa, ma saadan edasi. Ma ei tea, kas... Vabandust, Jaan, kas oli ainult üks valge pudel? Ei, ei, ei rohkem. Kas ma võin kuskilt leida seda? Aga see on see prüsis. Valge pudel. Valge pudel? Kas sa viisid prüsi minu? Ma võtan osa siit. Jaan, ei, kus nüüd? Ei, ma võtan veel. Ja ma olen võinud juba. Ma tein noorte hulga. Esine toast ka. Mare. Ma tahtsin seda siidrit enne. Enne. Ma tahtsin seda siidrit. Siidrit on hea meeldis. Keegi tahtsis. Ja näita seda seal viidus, ikka siidrit on. Täpselt. Siidrit, mida ei muu siidrit. Reklaami film. Piima pudel puudub kui. Ja piima pakk. Alev saab nii rõõmsas, kui ta näeb, et ma ei ole siidrit. Kui ma näen, sa tead. Emale! Alev, mille tahame tervistusi saada. Miks ei saa seda alev, kui teid on kaanti?
Kas keegi soovib siidri? Kas keegi tahab ennast veini? Ja.